anthu atatu kuchoka kuchiromwe kulowa taoni kufika pasi ngwangwana kula ntochi anauzana tikajere pabwizi mulendo wawo wakaenda ndididi osi wakasitata pakikalipo tongofika palamantu pabwizi olomokala pasi kuja ntochiicha anamuona nyamata wokwenda akaoneka ngati muntu wopempisa waiwo akuti chinali chifundo ndatenga ntochi yose kuti kwayaita chimwemwerero chasanduka chisoni ukulu wa wanakulisa mwachipa akaendana alekeni alekeni akaendana iwe alekeni alekeni atuambiri sitisiwa kutongosa alekeni alekeni alomobweza ule mutichitapano alekeni alekeni tafutika kumunda kusalamesa alekeni Akayanjana, akayanjana, alekeni. IMCP kungona Chakwera kudutsa munsewu aliya ikoma wati apatse upurezidenti. Lero ndizi dziko lija kungoliwononga-ononga. MCP yo achakwerawo zonse zosayenda mdziko muno. Tikamanena kunena kuti awa ndi owononga, awa adali owononga, nkumandimvetsetsa. Mfumu ya ndodo ikamakamba zinthuzi simangokamba, koma nkukhala kuti tikuona kuti izizi izi nzosayenda. Koma amanena kuti akayanjana alekeni. Lero ndizi akuluakulu adanena kuti samva adamphikira mmasamba. Lero ndizi dziko la Malawi lasanduka chipalamba. Titatenga Chakwera nkwayika ngati purezidenti amene waononga dziko lino la Malawi, amene walisiya dziko lino la Malawi kukona kwenikweni, kusonyeza kuti awa utsogoleri mudalibemo. Chidzukulu cha Mainzunga Emmanuel Leya Makatani mpalamatabwa msema mitondo wena amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Akayanjana alekeni, koma mkati mwakemo tikunena kuti kulibe chamuyaya, chifukwa achakwera nkaona ngati akhala yamuyaya, Malawi Congress Party nkaona ngati ikhala yamuyaya, koma lero ili kunja kwa boma, zimene zikusonyeza kunena kuti kulibe chamuyaya. Koma nthawi zina akunena kuti akayanjana asiyeni. Ndimafuna mtsiku la lero ndiyankhule kwambiri ndi amakamaka a chipani cha DPP kunena kuti nyimbo iyi ya Joseph Nkasa imene amanena kuti kulibe chamuyaya timvetsetse bwino ndipo titsate, chifukwa chonena kuti akunena kuti kulibe chamuyaya. Kudali achakwera ndi Malawi Congress Party amene ankaona ngati kuti sachokapo pa mpandopo, lero lino kulibeko, zimene zikuonetsa kuti kulibe chamuyaya. Mbomamu kuphatikiza chipani cha DPP muli anthu ena amene kagwiridwe ntchito kawo kakuoneka kuti sikabwino kwenikweni, kakuoneka kuti si mmene akufunira Peter Mutharika. Iwowo akukhala ngatinso akufuna zipanga zawo zija zokhala ngati za minority, zija zokhala ngati za pompa somehow. Tikunena kuti kulibe zamuyaya. Professor Peter Mutharika akunena kuti zimenezo ayi. Tamuonani mmene akugwirira Jomo Isaac, meya wa mzinda wa Blantyre, ntchito zimene zikuonetsa kuti dziko lino likufunika anthu ngati amenewo kuti litukuke, likufunika kugwirana manja kuti zinthu ziyende mdziko muno, osati aliyense azingoti akadzuka nkumapanga zimene akufuna. Dziko lino silikufuna zimenezozo, likufuna tigwirane manja kuti zinthu ziyende mdziko muno. Ndikupempheni akuluakulu akuboma, akuluakulu amene mukusankhidwa m'mabodi osiyanasiyana, akuluakulu a chipani cha DPP, akuluakulu a zipani zina zimene mukugwira ntchito ndi boma, kuti gwirani ntchito moyenerera. Tambala ina iliyonse imene ikupezeka kubomako igwiritseni ntchito moyenerera. Thandizani dziko lino. Dziko lino kudakali njala, dziko lino zinthu sizinafike poyenda bwino, koma Mutharika ndi boma lawo akuyesesa kuzikokerera kokerera zinthu zija kuti ziyende bwino. Pompano kudali mavuto amafuta mdziko muno, lero ndikonza kukutchalenjani kuti mavuto amafuta aja kulibe, zija timakayima pa nzera zija kulibe. Komanso mukayang'ana kwambiri nkhani ya chimanga, pang'ono ndi pang'ono chikukhala ngati chibwera kwa ADMARC, anthu tizikagula pa mtengo wabwino, zimene zikuonetsa kuti kugumula chinthu nkosavuta, koma kuzikonza zinthuzo nkovuta. Koma mu nthawi yochepa Mutharika nkhani ya mafuta iyi athana nayo, ndi zimene tikufuna m'bomamo mugwire ntchito motero. Isaac Jomo Osman anali mu mzinda wa ali mu mzinda wa Blantyre kuthamangathamanga, osati kungokhala pa tebulo, koma kupanga zinthuzo moyenerera. Tikufunanso m'bomamo mugwire ntchito ngati imene akuchitira Isaac Jomo Osman. Tawaona ana Malomba, a Shadrack, Minister of Information, akuti kupita pa kupita pa kuyesayesa kukonza zinthu kuti zinthu ziyende bwino. Tikufuna dziko linoli ziyende zinthu choncho. Tawaona mayi Mary Navicha kuthamangathamanga, munthu wa mayi kutenga nsalu kubereka wana kuti kubereka dziko la Malawi kuti mwina zinthu ziyende bwino. Tikufuna kagwiridwe ntchito kake kakhale kameneka. Tawaona Minister of Finance bambo Joseph Mwanamveka Chithyola, Joseph Machola Mwanamveka, kuthamanga kupita apa kusakasaka kuti dziko la Malawi liyende bwino. Kagwiridwe ka ntchito ka dziko lino likamene tikufuna ndi kamene kaka, osangokhala iyayi, kapena kuti kungotenga ndalama zabomazo nkumangozikukuta nkumazidya ayi. Onse amene adadya ndalama zaboma mpa mu boma la Malawi Congress Party, tizifuna ndalamazo, tidziwe kuti kodi zidayenda bwanji, kodi chimene chidachitika ndi chani. Tisakasaka pena paliponse, tidziwe kuti kodi ndalamazi zikuyenda motani kapena zidayenda motani, zayima pati. Ndipo ndimafuna mtengerepo mwayi ndiwapempha Professor Peter Mutharika ndi boma la DPP, kapena kuti boma limene lilipo pakali pano, awa Amalawi Congress Party wa mukuoneka kuti ena adaononga ndalama mwachibwana kwambiri. Tiwapemphe kuti asawalole kutuluka mdziko muno mpaka afufuzidwe ku polisi kaya ndi kwami. Chonde tiyeni awawa akuluakulu amene anali ku Malawi Congress Party wale, kaena zinali nduna, ena kanali ma MP, ndalama zina sizinayende bwino mdziko muno. Tikufuna tizione kuti kodi zidayenda bwanji, tizimve kuti kodi zinagwiritsidwa ntchito motani. Ine ndili pano ngati Malawi, Amalawinso amene akutimvera onse ali uko akufuna ndalama za boma za Malawi mmene zinkayendesera boma la Malawi Congress Party ndi Achakwera, kuti kodi zinkayenda bwanji, kuti kodi anthu azifika podya chitedze zidakhala bwanji, anthu azifika pogona ndi njala zidayenda bwanji, anthu azifika pomakhala m'mizere italiitali, nkhani za mafuta, nkhani yophweka ngati imeneja imene Peter Mutharika wayipanga in 2 months, zinthu kuyamba kuyenda bwino dziko muno. Iwowo padavuta panali pati? Kodi ndalama zinkayenda bwanji? Ndidanena ine, ngakhale Achakwera akudziwa kuti mfumu ya ndodo idanena kuti izi zitu zikuchitikazi sizabwino, palibe chamuyaya. Lero li tikufuna ndalama za Malawi zimene sizinayende bwino tizidziwe. Amutharika ndi boma la DPP, mutithandize, tikufuna ndalama zimene sizinayende bwino mu ulamuliro wa Malawi Congress Party, tizidziwe mene zidayendera. Pomaliza mtsiku la lero Malawi, ine ngati mfumu ya ndodo, nzika ya dziko lino, komanso Malawi onse kumene ali, tikufuna tidziwe kuti ndalama zimene Achakwera ndi Malawi Congress Party ankaitana malole nkumapita kuma State House, kuma State Lodge, nkumakawapasa ma 50,000, ma 100,000, ndalama zimenezi zinkachokera kuti? Komanso kuphatikizapo, zinkachitika zimenezi chifukwa chiyani pamene Amalawi adali akuzunzika mzipatala zosiyanasiyana mpaka kumataya miyoyo, pamene Amalawi anali kugona ndi njala? Ama achakwera ankakwanisa kumaitana malole kuma State House kumakawapatsa ndalama. Ndalama zimenezi zinkachokera kuti? Kodi lamulo limeneli lilipo ku Malawi kuno kuti kungotenga ndalama kumangomwaza, pamene anthu kupita ku NEEF kuja ankavutika kuti atenge ndalama zangongole zoti adzabweze? Iwowa amangozimwaza ndalamazi kupangira kampeni zosamveka bwinobwino. Ndiwapemphe a Peter Mutharika, ndiwapemphe ku polisiko, ndiwapemphe ku maunduna osiyanasiyana kuti atifufuzire, atidziwe kuti ndalama zimene ankapereka achakwera kumapereka m'malole, kumaitana malole kuma State House, kuma State Lodge, ndalama zimenezi zinkachokera kuti? Ndalama zimenezi kwenikweni ankati akutani nazo, pamene Amalawi ambiri anali akuzunzika? Wena ana kumabwezedwa ku sukulu, kusowa school fees, wena wana kumavutika ndi malungo mzipatalamo, wena anthu amakolo athu kumagona ndi njala, kumagonera chitedze, kumagonera mpinjipinji kwa anamzungu akundeka, koma nkutenga ndalama kumangomwaza anthu. Kodi amanena kuti utenge nsomba umpatse munthuyo, kapena utenge mbedza umpatse munthuyo kuti akaphunzire kuwedza? Akaphunzira kuwedza, mawanso adzawedza. Pamene tikampatsa nsomba munthuyo lero, kodi tikhalire kumangompatsa nsomba? Nanga poti zimenezi zikuoneka kuti zinali zija zokhala ngati zokondera. Chabwino, ndalamazo zimaperekedwa, koma zimaperekedwa moyenerera? Ndiye ine mmanena kuti tidziwe ndalamazi kuti zinkachokera kuti, komanso cholinga cha ndalama chomangowapatsa anthu chidali chotani, pamene ife timagona ndi njala? Ndiye nkhani imeneyi ndikuyitula kuboma, aboma achipani cha DPP komanso Professor Peter Mutharika, tithandizeni nkhani imeneyiyo tidziwe bwino kuti ndalama zimene ankapereka achakwera zinkachokera kuti, chifukwa ndalamazo ndikukhulupirira kuti zinali ngati za mthumba mwa munthu nkumawapatsa anthu, pamene ndalamazo zinali zaboma, zikanatha kugwira ntchito ku Minister of Education, ku Minister of Finance, I mean, ku Minister of Agriculture, ma ministry osiyanasiyana, kuphatikizapo nkhani ya njala imene inativutira mdziko muno. Wina nkutenga ndalama kumangopereka kumeneko, tikuziona kuti pena pake sizinayende bwino. Koma ndidanena mawu awo aonena kuti kulibe wamuyaya. Komanso mutakhala kuti simukumva Malawi Congress Party, ndidakuwuzani kuti iyayi, Joseph Nkasa adayimba nyimbo yamanati akayanjana asiyeni, lilipo tsiku limene tidzadziwe zoona. Chidzukulu cha mayi Mzunga Emmanuel Leya Makatani, Palamatabwa, Msema Mitondo, kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Lundu, ndiye ineyo. Tikufuna ndalama zimene zimaperekedwa kuma State House, kuma State Lodge, tidziwe kumene zinkachokera, chifukwa ndalamazo ndikukhulupirira kuti nza Malawi. Ndiye tizione bwinobwino kuti zinkayenda bwanji, komanso figure yake tidziwe. Alekeni, alekeni, lero nangokolola pesa zowawa. Alekeni, alekeni. Samafumu shafika mwalimu.